Shalom, horas madihita saluhutna. Di hamuak kadamang dohok dainang, manang di dia pe hamu maringanan. Tangyang nami, toktong mahamu di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Muliate ma hupasahat tami tuhamu saluhutna kadamang dohok dainang, atik pe dakka guara kami hamu sada-sada, nasay toktong pahutihut channel YouTube on. Anggiat hata ni Tuhata nabui husagi hami tu tonga-tongata paposon rohata madalani ari-ari ni nguluta na pinasahat ni Tuhan itu hita. Jala tuak kadongan parhalado anggiat mangurupi diaka pangarediota laho marjamita. Atong adorakso taparade hata ni Tuhata jumulu mahita martangiang. Asini roha madihamu doho dame siad debata amata dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amen. Hata ni Tuhata na gabi jamita di partangyangan di tonga-tonga ni huriata ima na tersurat di buku Pesalmen bidu 110 ayat 12 rodi ayat 10 sia. Laus trupukodo na gabi epistel tu mingguta minggu misericordias domini tanggal 23 April 2020 dohot topik minggu mangulahi tubuh di bagasan hatani debata dilahirkan kembali oleh firman Allah. Atong hujaha madihita hatani Tuhata tapai hutihu ma di bagasan rohat tabe sonoma di dok hatani Tuhata. Tung behama pamalos sutu Jehoba ala saluhu dengan ni uhumnai tuau. Jalo okudo panginuman niya kahatuaon. Jala pajow-jowo kudo guarni Jehoba. Gararok kuma akabaga-bagaku tu Jehoba. Apala dia dupan ni sadok bangsona. Argado di rohani Jehoba hamamate niyaka na niyasian nai. Ato ngali Jehoba nung ngatung naposom mau. Naposom duau anak ni hatubamu. Nunga di har-hari ho akarate sianau. Sai pilihunok kuma tuho pilihan hamolation. Jala sai pajow-jowo kuma guarni Jehoba. Sai gararok kuma akabaga-bagaku tu Jehoba. Apala dia dupan ni sadok bangsona. Dia kealaman ni bagas ni Jehoba. Di parsitonga ami ale Jerusalem. Haleluya. Imahatan itu hatta. Di hamuak kadongan saha porsiaon di bagasan guarni Tuhata Jesus Kristus tung behama pamalos sutu Jehoba ala saluhut dengan ni uhumnai tuau. Bagaimana akan kubalas kepada Tuhan segala kebajikannya kepadaku. Ima didok di ayat 12 di pamuhai ni turpuktai. Akamang dohot tamuinang molo didok mamalos molo di hata Indonesia membalas di dok, memang tung sotar balos sita do pabahenan ni Jehobai. Tung sudi na adong dihitai tapasahat dang tuhi mamalos pasu-pasu ni Jehoba na tajalui. Jadi molo pengertian mamalosi rupani tapake memang tuk sotar balos sita do pabahenan ni Jehobai tu hita. Tuk sudi na adong dihitahi tabayan rupani daktuki mamalos pabahenan ni Jehoba na tajalo di nguluta. Asa mulo didok mamalos marlapatad dui merespon. Songo dia mahita merespon dengan basa ni Jehoba na tajaloi. Dungi dak songo jol matuhat tayate mulo mangalehon say dihirim balos na. Si patadak kolan dihirim, nauloido dituntut. Dihata-hatahot tuhala rupani. Ima molo hajol mau. Alayang gutu hatai dak songoni. Ido na sinurahon ni parpesal menon. Jalalaus ido anggu apalan na ni igil nuaing sian hita merhite trupu jamita on. Songo dia do respot tatu dengan basa ni Jehobai. Nunga dilehot tuhita pasu-pasuna, masa dangadong tanggapata, masa dangadong respota. Isarani sasahala na mga lehon sesuatu tuhita rupani, tadok majoloy kadu,
Masa dangadong tadok maningaha. Tung sodohono tama mauliate, tuna mangalihoni. Masa laos hohom butihita. Hamu kadongan, diigil do sian hita sa luhut na roha mauliate, hati yang bersyukur. Molo didok roha mauliate, dakolat dihata rupani, dadaholat di pamanga sabing, unang songon nido ngani, ang warong do pedigicang ni hata mauliate, lehonon nami do ninna, lupa na madohi, adong do pe digijang ni hata mauliate. Ima, hamulateon. Molo mauliate hola kata dupi. Alay molo hamuliateon ima hataridaan ni roha mauliate. Jadi dak kolat di hata alay tung takas adong hataridaan na. Dagudang do holan ha anggo hatana mauliati gudang ma ninna hapela suarong do pabahenan na. Akadamang doho dainang marhite trupu jami taon ditugihon parpesal menor do hita madok mauliate huhut pasahat hamulateon songon respon manang tanggapata didenggan basa ni Jahuba natajalo. Ahadwalana madok mauliate parpesal meni. Tutuna parjulu ala ditangiho Jahuba jauh-jauh na jala di paeleng Jahuba pinggol na tuibana. Ima alasan na parjulu di ibana rupani madok mauliate. Takas do didok di ayat 2. Ay nunga di paeleng pinggol na tuaw. Sebab ia menyendengkan telinganya kepadaku. Napadua kon tutu didok ibana mauliate ala di palua Jahuba ibana sian hamatean. Mata na sian ilu-ilu doho pak na sian partuktuhan. Molo di ayat tuli didok nunga pola dihaliang ya karate ni hamatea nau. Jala nunga pola mangonai tu au hagugutan ni Banua Toro. Nunga pola mangonai tu au hagugutan doho pardangolan. Di ayat 2 lui didok muse songonon. Tongodo nunga di palua hoto diku sian hamatean. Mataku sian ilu-ilu patu sian partuktuhan. Jadi molo tabereng rupa ni paling tidak na duaima na mangojar rohani parpesal meni madok mauliate tu Jahuba. Molo tapamana sian hatoranganon nunga tung apala talpe parpesal meni tu hamatean. Bahkan nunga say songon na mate pakilalaan na. Say songon rate na manoki ma didok hamateani. Tangarung guguna paluahud dirina sa diri. Dibahini jauh-jauh ma ibana tu Jahuba. Omma didok ibana. Ali Jahuba say palua matodiku ninna rupani di ayat opati. Dungi ditangiho Jahuba masuarana doho tangguhanggu nai. Asa ditiki ditangiho Jahuba ibana gabe say songon na mula manguluma pakilalaan na. Disima didok ibana argado di rohani Jahuba hamamate nyaka nanyasian na. Dirajumi parpesal menoddo pabahenan di Jahubai pasu-pasu na sohasuhatan gudang na doho balgana. Berkat yang tidak terhitung besar dan banyaknya. Sebagai bentuk respon manang mauliate ni rohana, didok parjulu jalo on nama panginuman niak kahatuaw. Idma didok di ayat 10 tuli. Molo di hata Indonesia didok, aku akan mengangkat piala keselamatan. Napadua kon pajauh-jauh nama warni Jahuba. Imam Molo tajaha di ayat 10 tulu bagian B. Napatuluhon gararan nama baga-bagana tu Jahuba membayar nazar. Ima didok rupani di ayat 14 dohot ayat 10 lalu. Hamu kamang dohot tamuinang nazar ima pangguhion di padan manang janji molo tulus pangiduanna. Jadi penggenapan janji molo tulus pangiduan nai. Isarana rupani olo dohalak madok molo lulusan nong gelekku sian persikolanna lehonokuma hamolateon tuhuria. Danin nado hirasongonima rupani nazari. Dungi napaupaton pilihonon nama pilihan hamolateon persembahan korban syukur. Takas didok di ayat
10 pitui. Di pada naru biak kamang doho tamu inang, peliat dosa ada bentuk manang wujud ni roha mauliate. Meragam do rumang ni pelianon, boy do marumang pahapahanan, manang marumang perbuenihau buah-buahan, dohot akana asing dope. Jadi bentuk manang wujud ni roha mauliate di pataridahon merhite na pasahat pilihan. Jala somal na pilihan ni say dipilih do na dumenggan manang nasomarti hasrupani tidak bercacat. Baik nakip pahapahanan suaksoni do nangaka perbuenihau. Jadi saya dipilih do na dumenggan nei naswadong cacat na. Songonima na sida rupani patuduhon respon na manang roha mauliate. Jadi tidak hanya sekedar memberi persembahan, tetapi memberi persembahan yang terbaik. Hamu dongan saha porsiaun, jujuk dosongon pengalaman ni parpesal meno pengalamatan na manguluon. Tak adupi duragam ni hamaulon, tak alami dua kahasusaan, tak bulus duragam ni aka kesulitan do ragam ni aka pergumulan. Sipata nama bahe kita teriluilu jala tertuk-tuk. Bahkan sipata ala ni duk-duk ni si taunoni, say songon na mate pakilala ata. Nunga say songon na talpehi tatu hamatiane. Daktar dok kita be maninga. Say hirana halang pamangata makatahon si hatahonota. Say songon na maol si majujak tay mangalaka kaku sudi pamatak tay tahilala. Ni hui hotudongan hui niba iba napi mar hui dotong tu iba. Lumayad dope molo songoni. Bohama molo laos ditabay muse si taunon niba marhite na say manalahon niba di situasi i. Ngaci ni ay rupani tongi ba di salahon. Hodo mabahek ko songoni. Sainin na tu iba. Hapi swarong binayen songoni. Jala tangadok jolma. Marlomo ni roha gabe marhui ate. Alay olo do ngani pinabuat tu ibana gabe iba di salahon rupani. Hodo mabahek ko songoni sainin na. Alay mauliate ma tutuhani na say toktong tangi diaka na jauh-jauh tu ibana. Ditangi do anggu-anggu niaka na marparniahapan. Di Pesalme 34 ayat 20 di dok, lanpe parniahapan ni partigor, alai di palua jahuba do ibana, sian sudena. Marhite pabahenan ni jahubay, sa songon na mangulahi tubu ma, pakilalaan, ay nung nga besumuang ni hilala, dung rode bata mangurupi. Say songon hatan yakan na tuwe-tuwe, mulak tod di tubadan. Marhite pengalaman si songoni, dakso dohonom mauliati ati. Dakso pasahaton hamulati o tu Jehovah. Asa ikon gabi keharusan do dihita, merespon manang mangalusi pasu-pasu ni Jehovah na tajalo di bagasan nguluta. Songo dia hita meresponi. Ima merhite na madok mauliati tu ibana. Napa jauh-jauh guarna. Manggarari baga-bagata. Doho pasahat hamolati on nirohata. Dak suku pola dihata. Alai ikut terida ma nang dipabahena. Ido molo didok rupani roha mauliati manang madok mauliati. Dak suku pola dihata ikut terida do dipabahena. Atong tapatupa may yakamang dohot tamuina. Amin. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam naukubigi hami. Ajari mahami madok mauliate. Pasahaton hamoliation ni rohan ami. Songon respon nami. Dia kadinggan basa. Na pinasaha mudingulu nami ganuk marsada-sada. Pauraton hatami. Asa marurat marperbue di ngulu nami. Marhiti Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.